Go bolela nnete Rekere le Dipuo ba swanelana. Wanya Dipuo e mofe? Whoa, Rekere. Apha kwenyanyana, we don't promote a strong language. Uyangizwa masisembakho. Dipuo, kuza kwenzeka ntoni kule relationship? Ke Phuma le go befa o ka robelego ka re ga condom. Ene ga le go patella funeral cover Dipuo. Since magotlo a se a ja rectex sela, ke go bele o nthuse o ije ke hwetse tšhelete ya ka back. Rekere, o sa bolela ka tšhelete. Gante o gola neng, babe? Ke tomorrow. Okay, babe. Gona re tla lo next week. Somphedi number ntwana. Aowa, o nyaka go nteiša ka motho wa gago. Ana ke single ntwana. Le pona ke le tseba ka Queen Minaj. Awa, wena o tšola le Dipuo mos. Merekong gona o ka se tsene. As long as o sa tsena ditaba tša batho, o ka se tsoge wa bereka wena go swana le relationship ya mmago le tatago. Unless ai wena tutuzela. Nkolotishe plate mama. Eish wena, uthenge containing mara makolotisi uza kimi. Kanti ngimashonisa wama-plate na. Mara mosedijo tša gago re pura le matlapa re sena medical aid. Di monate go kolotisha. Ke mmereko wa di-period pin owe monna. Hai rena, wena signa contract monna, signa. Gapa se ka o nyakang e le go acta o nnoši ka gore o tlo o te kokotela wa e le one kokotela rena. Paseka o go hloka di-case matolo. Aowa ke ofe ewe monna. Ke re maybe di fodile. Gane o mang ena? Ga mama wa gongga o moya ke le stampa. Wena o Karinana. Wena Karinana, re busy re zamaguja ka babethe mo, so re ka go thusha ka eng? Wena tshara lengolo tsele, ena le khidembe. Wena boba botelo re ke re ngwana wa ba o kwestile. Not babet. Babete ga se se tlhaela ga sone le rena. Ka re le mmawa wa motse, ba botsisane papa wa. No, ntho ya lena ga e gatle. O ka re le pona la Queen Minaj. Man, o ka se fele motlagase ke sa tšo patela rente. Wena o nagana gore mo ke buy one and get one free. Tšhelete ya rente ga se ya motlagase monna. Ntšha di 200 le reke motlagase gore le tlapia ka kerese. Next, please. Wa re next. Se tlaile se di utshe se bogetše mapona-pona.